Коронавирус чирӗпе кӗрешекен медицина ӗҫченӗсем хушма пулӑшу илееҫҫӗ. Унпа тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен чи лайӑх 3 регион йышне лекнӗ. Рейтинга йӗркеленӗ чухне укҫа тӳленине ҫеҫ мар, медицина ӗҫченӗсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтернине, ӗҫ тата кану вырӑнӗсене йӗркеленине те шута илнӗ. Раҫҫей Правительстви инфекци больницин хӗрлӗ лаптӑкӗнче ӗҫлекенсене шалу ҫумне хушма укҫа тӳлеме йышӑннӑччӗ. Анчах ҫак тапхӑрта вӗсен ҫеҫ мар, васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсен те, поликлиникӑри терапевтсен те ытларах чирлӗ ҫынсем патне ҫӳреме тивет. Ҫавна май вӗсен хӑйсен ӗҫ йӗркине те улӑштарма тивнӗ. Калӑпӑр, васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче эрнесерен килсене каймасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене республика бюджетӗнчен хушма укҫапа тивӗҫтерме йышӑннӑ. Ҫак ушкӑна васкавлӑ пулӑшу тата поликлиника тухтӑрӗсем, вӑтам тата кӗҫӗн медперсонал кӗрет. Тӳлев тӗрлӗрен, 5000 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран. Ҫак тӗллевпе 28 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Социаллӑ ӗҫченсен те ҫак тапхӑрта пурнӑҫ йӗркине улӑштарма тивет. Ваттисен ҫурчӗсен тата интернат ӗҫченӗсем икшер эрне ӗҫ вырӑнӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавна май вӗсене те хушма тӳлев пама йышӑннӑ. Вӑл 60 000 тенкӗ таран ҫитме пултарать. Чӑваш Ене ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 24 миллион тенке яхӑн килӗ. Ӑна 31 социаллӑ учреждени ӗҫченӗ илӗ.